Child min in ding kahin nei masapen in. Tuni program ikimanchah diu thei ho sinlhahna nei masa in tin. Phat vop ding, nungah Merlin keima kahin. Phat pat taona Pastor Lungtusei Haokip. Lemna thusei Pi Ngaineikim, President KWOHR. Vangthum pehna le janvopna lhandohna Pastor Onkho Haokip. Houlimna, Kuki Inpi Manipur, Kuki Inpi Churachandpur, Kuki Women Union. Secretarial report le janvopna photdohna, nungah Kimneihoi, General Secretary, KWOHR. Phatchai taona, Pastor Seiginmang Haokip. Chule tunia lasa dinga artist inei u chu ahile, nungah Neiboi Khongsai le Pa Boijang Haokip ahi. Tuin phat jouse kipatna thei dingin, phat pat taona dingin Pastor Lungtusei Haokip phat kahin pe e. Bible chang khat kasim nge. Nulou palou ho le meithai ho agenthei nahesoh nauva vil a, hu a, chule vannoi leiset a kona bohbeh louhel a kithensoh a, hiche gou chu Pa Pathen ama bou houdan thei le kisuhkhol lou ahi. Pa Pathen phattheiboh peh hen lang, taona ngau te. Haochung pen Pakai, loupina, chayatna, thangvah le jabangna jouse nangma kahin peuvin ahi. Dama hin puigal kai uva, haochung pen Pathen, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tuni kahung kimanchahna ding ho jong, na Lhagao Theng in neiumpi uva, program puitu hihen lang, program a houlim ding ho, thilbol ding ho, taona mang ding ho, navahchoi nasa ding ho hijongle, kagon bang bang uva chelha a, kakimanchah sung sese uva, boina, gujuh meikai jeh a, ngaicha, kakimanchah diu program hi nakhut thenga vohsah in, haochung pen ka Pakai Jesu min in kadong ahi. Amen. President, Kuki Women Organization for Human Rights, ama dingin ama phat kahin pe. Phat pha eipeh uva, haochung pen i Pau Pathen thangvahna sangpen nape masapen intin. Chuteng le abanin tuni nikho a, Pakai jal a ja dinga nom, houlamkai ho, Pastor Onkho, chuteng le Pastor Lungkusei, Pastor Seiginmang, kipatna taona le, chuteng le victim family ho blessing prayer vangthum pehna nei ding, chuteng le kikhenna taona mang dinga amaho jong hi contact masa sese louva program a ana kigo u hijongle, Pathen Pi Churachandpur a panin lamkai ho adeh in VP Kuki Inpi Manipur, Pa Jangmang Haokip ahin, chuteng le, Pa Khaikhohao Gangte, General Secretary, chuteng le KIC a panin Home Secretary eipohpeh u, Pa Henpao ahin, chuteng le nute kiloikhomna langa Kuki Women Union Manipur a panin, chuteng le, chulai a Pi Vengnom kineppi umtah, Haosapi le, Women Welfare lamkai ho ahin. Nabonchauvin kamin phah jou pon, nachung cheh uva kipah thu kaseiyin. Abanin tunia dinga apoimo pen le ikhohsah pen u victim family ho kimsel a namel u kamu thei jeh un, nachung cheh uva kipah thu kaseiyin. Sotpi nana kana u, tunia hi nampi in kakapi nau khatvei, ipi ti sei ding ham, ana chesa ho, igam le inam a dinga ahinna ana pe ho insung mite nahiuvin. Jana sangpen kahin pein, kangailutna sangpen jong kahin lhan in ahi. Chuteng le ivangphatna u khat, achesa, ana chetasa, ijipau, ichateu, ana umta jongle, tuni nikho insung mite dama i um uva, amaho i jabolna u le amaho jal a i mitlhi i kithehpi to thei chan gei uva nangho chengse damna nahin peu Pathen jong vel in ka thangvah in ahi. Chuteng le sapten last but not the least ati jiuvin, anukha pen a address akibol vangin, akibol ji vangin, mipi ho tuni nikho a hung ho jouse, tulai hi khat program atam in na eiho a dingin December, November, December ti hi insung a program i kigon lha u, i kipah nau hile, ipi hile, sumdoh chan gei a, kichen chan gei a program i nei lha u chu ahi, na kihethem mama in. Hijongle tuni nikho a, mi veng nom te ho, lamkaina noiya ahilou le mun dang dang a pat a mipi hung ho hi, nangho um hih leu chun program hi imacha kibol thei lou ding ahi. Chujeh in mipi hung kikhom ho jouse, ka jana sangpen ka pen, chuteng le media persons, YouTubers ho hi tamtah tuni program cover i hung bolpeh u, adeh in TCN ahin, chuteng le i nam sung uva dinga YouTube a namna hoitah a eitohpeh u. Ka ga mu chan chan hin Minphah Leng Lalboi ahin, Sonboi ahin, adang dang ahin. A YouTube channel ho jong chu ka he kim deh pon, The Kuki Media chu ka he chen in. Sonboi a ipi ham chu ka he pon. Ipi hile jong, nangho jouse in hiche program nei hung um uva, cover nei bolpeh jiuvin, media person ho jouse, printed hita ta, ahilou le ipi ham, cover achom chom a hin bol thei ho jouse chunga hin avel vel in kipa thu ka sei uvin. Ajeh chu tuni nikho a chulai a i thilbol u hi, ahung ho seh seh hin i bol u ahipon. Vannoi pumpi a Kuki chanu jouse in abol project ahi jeh in, nangho jouse a pat a hi amahon ana mu diu ahi jeh in, nangho media a pat in, ipi ham, thil tampi hi sopi u le nao mun dang dang a um hon amu diu ahi jeh in, nangho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei kit in ahi e. Kei hin thusei ding hi welcome address toh, chuteng le keynote address toh hung hi pai pai ding ahi jeh in, phat chomkhat nei na ngah ta diu un lang. Tu lang lang hin mipi khomdoh ahah na hi ipi jeh hintem tia jong hi i nung gel gel a ahile, ipi ham, i gal u jong hi, ipi ham, i ngai neh deu deu tabang uvin ahung um tan na, achaina um nailou ahi. Hijeh chun i gal hi ongoing ahi nalai in na, ache nalai gal ahi in. Hiche hin tuni nikho media te mangcha ding kasei nom in. Hitabang program ho, nampi level a ho i mun ji teng ule, keima program ahipon, i nampi program ahi in. Hijeh chun i gal hi aum nalai e ti vang hi i sumil lou ding ti hi ti hi sei lou lou ahi. Ka nung gel doh kit jin, sopite ho hi. Tuni chan geiya akal lai u pang nailou ding ahi in. Hijeh hin, jangna dohna project hi i hin bol uva pat hin ajou teng le secretary report a jong chun hung nai tin. Ana kigon in Kuki Inpi te chunga kipa thu sangtah in kisei in. Kuki Women Organization for Human Rights in hiche jangna dohna hi hijeh a hung kikhosah tin tena Kuki Inpi te koma hi ana kipolut ham kiti ahile, i nam sung uva athi ho hi sei jing tauvin. I nam sung uva gal a thi ho phot phot hi i vet na ahile, tuni in ahung hon mosah tau hitin, a incheng, ahaosa, anei jou kiti kium peh lou ahi. Nam sunga jong agenthei chacha, ahahsa chacha hi gal dou a i pan uva, chuteng le phaitol sunga kithat ho jong i vet na ahile, in le lou neilou a, meitei ho koma in bhara um a, nikho tha tilou ho ti ho tabang ngen jong hi ahi. Chuteng le gal i hin nei uva, eiho nam sunga hapan in chu apang un hijongle ahaosa jet, agal jam jou ho chun i gam u chu atamjo na dalha in na. Adalha vang in amaho jong sum le pai a nasatah in apang uve hijongle, tahsa tah a i gam sung u i nam sung uva venbitna dinga front line a gache a gathi ho vel hi i vet na ahile, gampam jon jong lou, agam sung, anam sung ngaina a, anei agou, imacha jong icha lou a, athisan chan geiya gaphal ngam ho hi, i nam sung uva agenthei chacha ho hi ina hi jing igam le inam a dinga gathi tasa ho hi, tuni nikho a hi anampin ahepeh na ding chu, tuni nikho a jangna dohna ibol u ahin, themcha cha ahin, insung a minu khat in 100 khat bou idon khom u ahin, ahivangin, hiche idon khomna pau, tuni nikho a athi ho insung mite iga pehna pau hin, amaho lunggel ding jong hin, amaho hin vang, lunggel itobang anei ding chu kahepon, keima assumption dan hin, kanam mite in kachapa thina hi tunin avalue uve na, nampi mina thi ahi ti hi, ipi ham amahon ageldoh diu, akilhepna diu ahi. Government a kona ahilou le, achunga kivaihomna ahung doh nikho ding ho vel le chun, ibolpeh kit diu thil tampi um nalai hi. Ahivangin tulai ongoing crisis, hitia gal le tol inei laitah uva amaho hi, ichan geiya genthei uva, amahon asei lou vangin, athite insung mite, ajinu te, anu apa te, ichan a genthei atohna uva, nampi in athi nikho le martyrs ahi iti uva, ipi ham, martyr cemetery a iga vui uva, hiche khu ahitan, abana hi itobang hinkho man ngam ti hi, nampi in kakinungvet jou jai lou ahi. Kachai bou, themcha bou ahi, tulai a dinga lakh khat kiti chu nikhat bazar kaina khat ahi. Hijongle tuni nikho a, kanam mipite, kanam nute hon, tunin kachapa thina, kasopipa thina, ahilouleh kajipa thina, eipohna le uvin, eihetpoh uvin tia napomna diuva chu, chuti ni hung kibol ahi jeh in, victim family, martyr family te ho jousen, alom le atam tilouva, ipi ham, amaho iga lunggel doh uva tunia atha mitlhi iga sel ding pau hi, nam damna ding jong mitlhi hijongle tia amaho koma jong request kaga bol nom ahin. Hiche a witness na dinga hunga nute ho, sopite ho jouse ivangpha uvin. First phase in nabol u chun mi 12 bou hi napedoh uvin na. Kalungthim a hin, chuteng le organization a loite ho hin jong agel uvin. Ipi ahung ti o, tati cha a kilna hin second phase in ipi hin, mi li ihung kalbe uvin, mi 12 ipedoh uvin. Ahile third phase a hin, another four, mi ma ikaldoh kit uvin, mi 22 in pedoh kit uvin. Chuteng le tu chung hin, gumin ihung kaldoh kit uvin na 25 ahung pha in. Kipa um mama jeng in, hiche hi Pathen in eikithopi nau, eiphattheiboh nau le muntina um nute ho, kanumei chanpi ho in pan ilah nau ahi ti hi akimu in, chujeh in tunin nute ho jouse, tunia hung ho le gamla le naila um, hiche jangna dom a pan hinla, nute ho jouse chunga avel vel in kipa thu isei uvin. Idam uva ahile, Pathen jal in Sadar Hills jong hin tuchung December lha pat hin ahin pe pan tauvin, hung kaldoh lhon uvin na. Amaho jong hin kipan pan ahiuvin, Pathen jal a idam uva ahile, akit teng le, aneng pen a mi 30 beh ipeh doh na diuva pan ilah cheh diuvin, nute ho jouse kahin tem nom kit in. Idam uva ahile akit teng le, tohgon chu ahi nalai jin ahi chet ni vang iti ngam pouvin. Sadar Hills muna Martyr Cemetery jong inei uvin, chulai muna khu ihin bol mai thei u ahin, hiche na ding ahin, tunin media te mangcha in Sadar Hills lama um nute ho jousen jong pan nasatah a ahin lah be diuvin item un. Chuteng le muntin gamtin a hiche jangna domna project a pan la nute ho jousen jong tua sanga hah cho cheh cha ibol uva ahile Pathen jal a khovei 2025 sunga hi tu tobang a ikalbe cheh u, peh peh uva ahile chu ijo diu ahi ti hi kaga seidoh nom ahin. Kipa um mama jeng in tuni nikho in jong mi hijat pedoh thei a eikoi pau pau Pathen hi avel vel in ithangvah uvin, isopite u achesa ho jong geldohna nei kit u hitin. Hiche masangin hiche nute, athi cheng ho geldohna inei masang uvin, khat keiho Kuki Women Organization for Human Rights a lamkai ho hi introduction abul a bol ding jongle ajona langin kaga bol nom in, lungset tah in Kuki Women Organization for Human Rights a member ho jouse iumna mun cheh uva hung ding doh leu kipa um inte. Mun chomcha i tou diu ahi. Keiho jong hi tulai tah pam langa chedoh katam uvin, chulanga conductor koma tou nu hi nungah Kimneihoi General Secretary ahi, abana i Vengmung Haosapi Executive Member ahi, chuteng le Marilyn tuna conduct eibolpeh nu hi ahin, chuteng le chulanga hin Nu Lamding, ama hi Vice President Administration ahin, chuteng le hiche langa hung kit leng, a first a pon sansil nu hi U Hoineo, ama hi Finance Secretary ahin, chuteng le abana Moite, nakhut in dong pai pai vo. Ama hi legal langa mo eipuh diu ahin, advocate jong ahin, chuteng le Rebecca, Joint Secretary ahin, MSW khat kanei jong ahi e, chuteng le abana pon vom sil pen, Melhoi Silsel hi, ama jong hi advocate a inei u ahin, inam sunga, aban le Hoiboi, Tuinom a pon hi, ama jong executive member ahi, chuteng le anung lang pen a ding, nakhut Margaret, ama khu ahile Information Secretary ahi, chuteng le Neiboi, ama jong Executive Member ahi, chuteng le Kimboi Lamneikim, ama jong Joint Secretary ahi, chuteng le Nimboi Thinning Tollen a pat ahin, Dimneo Boljol a pat ahi. Hicheng se chu kahi in. Pathen lungsetna toh member ho jong afel mama uvin, aumlou tampi outside a um hijongle tunia hung cheng in, kilungtoh tah a Pathen lungsetna jal in, jamna dong ahin pan kala hon jing uve ti jong chu kaga seidoh nom hen lang. Chuteng le Vote of Thanks ijakai jong ajona lang le secretary nun hin seina ma ding jongle, tuni nikho a Vengmung Community Hall eipedoh uva, eimansah uva Vengmung haosate, VA te ahin, chuteng le Youth Club, chuteng le Vengmung te ho jouse, lamkai ho le mipi ho jouse chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei. Aban program ho hi ken ha sei a, kasei a jong, ipi ham aphatchom ding le jong kamu pon. Hiche jeh a hiche program kigong hichan kiche hi ti bou chu kipa thuseina toh welcome speech dan a kahin sei ahi. Ipi hijongle tuni nikho in keima speech ajona dingin, mipi jouse toh, chuteng le victim family te, lamkai ja umtah ho, lamkai ho hijongle, as president of the organizing committee hina jal chun, imithi ho isunna u condolence iga bol diu hi kanom in, hijeh chun minute 1 tabang chomkhat amaho jouse geldohna in ana dingdoh khom u hitin, ichai teng ule keima phat chaina jong ana hi pai pai ta hinte. Ibonchauvin gal lai nung geldoh kit u hitin, isopite ho akitha ding pon uva, panpi angai ding dan u jong geldoh u hitin. Ipi jeh a thi hiuvam amaho hi chonsetna nei ahipouvin ahi. Meitei te thil aguh jeh uva Huran Bani tia athau ahipon ahin ahi. Ahilou jongle thilse dang dang abol uva aji achateu aga suboi kha jeh uva kithat u jong ahipouvin ahi. Tuni nikho in hangsan tah in seidoh kamun. Eithat u ajeh thil dang ahipon, Kuki chanu chapa ahi jeh uva eithat u ahi. Chujeh in tuni nikho in geldoh u hitin, isopi ho, athi ho chengse, galmun a thi ho hitah ta, phai a aumna mun a kithat ho hitah ta, inam hina u le, imi hina jeh uva, eithat u hi, chonset jeh mitmo jeh a thi ahipouve. Nam mi khat ihina jeh uva, eikithat u ahi, ti ana geldoh u hite, ibonchauvin lunggui in Pathen henga taona toh amaho geldohna le victim family te a dinga taona chomcha lunggil tah in ana nei u hite. Kipa ume, ana tou che tau hitin, keima phat hichan chun hin chai u kating. Lemna le keynote address einei peh u, Pi Ngaineikim, President, Kuki Women Organization for Human Rights chunga kipa thu isei uvin. Tuni chun program abana na chalu intin, vangthum pehna le jangna dohna lhandohna phat, Pastor Umkho Haokip. Ama phat kahin pe. Masapen in Pathen kathangvah in, ani nei in, tunia kidinkong ho na la lamkai ho chunga kipa thu kahin phong in, athumna in, ahung kikhom, ja dinga lom, ngailut dinga lom, mipi ho jouse le victim family ho jouse, kajana, kangailutna salam kahin pe ahi. Bible chang khat hin sim katin, chang khat chang ni kasei katin. Samuel lekhabua hin sim inge. David pang laiyin kum thum kijom thalin kilakhan. David in jong ipi ti hitam tia Pakai adoh le, Pathen in adonbut in, Saul khang laiya mona neilou thisan kiso ji ahi, ati. Bangin sim le katin, chujouvin mihon Saul le achapa Jonathan toh, chule akikhai ding jouse chu agu achom khom uvin, Benjamin gamsung Zelah khoa Saul pa Kish khankho a chun avui tauve. Mihon thupeh banga abol uva na atoh jouvun. Hiche nung chun Pathen in gamsunga dingin mi taona angaijin ahi. Pathen dingin Pathen in eiboh cheh tauhen. Tua isimdoh chu lengte khang laiya, David khang laiya, gamsunga thina manna, mona neilou thisan tamtah ana kiso a, agu achang ho le adinmun u, achaina ahelou jongle, kidim bol louva aum jiuva, Pathen lunghang a gamsunga thina lhahsah thusim ahi ahi. Nute ho le, apu u le, mimal a kona chunga ko, lungset tah in, ja um tah le ngailut um tah, insung mite ho chunga kibol dingin kati u ahi. Alhang alhang a, akho akho a, a insung a, amimal a, chule society le lam chom chom a, jangna dohna dinga, pan hinla, sum le pai hin pia, ngailutna jal a lam chom chom a pan hinla ho. Tunin, amaho jal in, hilai mun hin, kitheina le jangna dohna, kinei thei in. Hichun pan la ho jouse jal in, Pathen ithangvah uvin ahi. Mipite hon ilungthim cheh uva Pathen igeldoh diu ahin, keiman o dinga Pathen mina taona kanei ahi. Hung kigong u ahin lang. Ilungneo lou diu ahi, ijachat lou diu ahi, lhaset nai lou diu ahi, nam sunga tahsa le leiset le igam inam jouse huhdoh dinga kalsong insung mite nahiu ahi jeh in najachat lou diu ahi. Nampin kakinep diuva kakisonpi u ahi. Damsel sel uvin lang, hingsel sel uvin lang, Pathen in na insung uva lungmonna napeh uvin tin, lhamonna napeh uvin tin, nakanau chan koni sot uvin tin, nalhasetnau nikho jong hung che tante. Hijongle tunin nampi in nute lamkaina a, nampi in jangna dohna kibol hi, Pathen angsunga kibol hi toh manin, lungmonna lauvin lang, lhamonna lauvin lang, naho le naho jong kilhenpi tauvin tia Pathen mina temna kanei hi hen lang, Pathen in nataona lou te. Pakai Pathen, kanam sung uva boina hahsatna, gal le tol katoh jing lai uva, mi tamtah in ahinna ana chan uva, abang alung kiphong thei lou, abang amel kimu thei lou, abang ahile, hitia chu lam chom chom a thi melse toh jong um nante. Hijongle tuni hin ka Pathen, nam mite hon jong kabol thei sun u, nute hon ahin geldoh uva, ka gamsung uva hilou lou a insung mi um jing ho, ahilouleh kap le ma uva, akumkho ajankho a hung kap a hung ma uva, insung mi kanei ho, thithehna ding le lungmonna ding le lam chom chom a Pakai Pathen sunlumna dinga jangna nopna kin ho, nute a kona boldoh a um thei a, tunia jong victim family katiuvin, amavang langkhat a sei dingin, galhangte family tia sei thei ahin, amaho jong hiche laiya kakimuto thei uvin ahile, thina le manna le boina chu hijongle namin kahin thangvah u ahi. Tunin ahung dingdoh ho, insung mite ho hi Pakai insunga thina, kilonna, kana ana lhung ahi. Tunin nampite hon ngailutna jal a thil kabolpeh uva, ahilou jongle na angsunga maicham kahin sempeh uva, tunin insung mite chung hin nangma namaivah hin salvah in lang, nalungset na hin musah in lang, nahepina jong hin musah in lang, channa jong hin musah in lang, lungmonna le lhamonna hi achung uva nangman hin hung dingin na angsunga kataopeh uvin ahi. Insunga hin Pakai Pathen, thina manna um jongle, tunung tuban tengle hichete insunga hi nangma jal a kivenbitna joh um a, athite ahilou jongle thina hinkho ana toh ho jal a hi vangsetna sonson le, vaichatna sonson le, manna sonson lou dingin, Pakai, thina manna toh insung mite nangman vil in lang, nangman phattheiboh in lang, ale jat jat le lam chom chom a nanga kona lungmonna, phattheina, hamphatna chom chom a amu theina diuvin, tua hung dingdoh ho hihen lang, inlanga insung mite ho hihen lang, atute khang hihen lang, achate khang hihen lang, khang son son gei hijongle, kanam uva dinga galhang insung mite chung hin nangma hung kikum in lang phattheiboh dingin na angsunga kataopeh uvin ahi. Lungmonna, lhamonna dihtah anei uva, kingailutna ho ageldoh jing uva, akilungmon theina diuva, maicham hung kibol ho jong phattheiboh in lang, gimnamtui bangin neisanpeh uvin. Nangman kamaicham u neilunglhaipeh diu kadeipeh u ahi. Ajeh chu Solomon maicham nalunglhai jeh in athum lou, haona jong napen, lungthanna jong napen ahi. Kamaicham u nalunglhai ahile, kathum lou u adang phattheina tamtah jong nanga kona ho jong hi kanam uva dinga mu thei ding ahi jeh in, kamaicham u neilunglhaipeh teitei diuvin nalhacha keiman na angsunga kahin lhandoh ahi. O ka Pathen, kanam uva hin abang tengle hilona le kana um jeh in, hamna vang jong kanei ji pouve. David lal laiya Saul lengpa thilbol khel ho le lam chom chom a mona neilou thisan kiso jeh in, hilou lou a nute ana kap jing laiya, insung le khosung le lenggam sunga jong phatthei ana chang theilou ahiuvin. Amavang gu le chang kichom khom a, phatecha nute ti kiti phat in, insung le gamsung in Pakai nangman phatthei neiboh bangin, tunin jong hiche jana dopna kabol u toh manin, kanam sung uva nangma in kasuhkhel katohkhel u neingaidam uvin lang, ahilou jongle muchi chi bol lam hihen lang, lam chom chom jongle hamna vang tamtah, gaosapna tamtah um kha jongle tunin hiche jana dopna kabol uva, ka insung mite ho dinga kathumpi u toh manin, kanam sung uva nangma vangbohna ho neimusah uvin tin jong na angsunga kahung taopeh uvin ahi. Mun chom chom a jana dopna dinga sum le pai hin tohtoh insung mite ho le, mimal ho le, kho le veng ho jong kageldoh uvin, nangman phattheiboh in lang, ahin tohdoh ho tunia ahopdoh diu, sum le pai hi tahtah, thil le lo hi tahtah, ipi hijongle akihomdoh diu ho jouse hi, insung mite dinga lungmon kon ahi a, ahilou jong amaho dinga jong kingoi chonna le lam chom chom a phatthei achanna diuvin, ahung kitohdoh le akihomdoh ding thil ho jouse jong hi phatthei neibohpeh uvin tin, na angsunga kahin lhandoh uvin ahi. Ijakai, ijakai thilbol thei nangma nahi, loupina le jana nangma hung chang in lang, insung mite chunga lungmonna pen lang, kanam sung uva damna neipe tauvin tin, eihuhhingpu Jesu Christa mina nahin katao u ahi. Amen. Pathen in phatthei naboh tauhen. Tilkhouna vangthumpina le lhandohna Pastor Khun Haokip in neipeuvin kipah uvin. Tua hi houlimna phat ho inei vah diu ahitan. Hiche houlimna ho kipat masang in la neitah isahpeh diuvin nungah Neiboi Khongsai in kauvin. Chule, chujou tengle houlimna nei ding ho, Kuki Inpi Manipur, Kuki Inpi Churachandpur, Kuki Women Union amaho jong kihilna anei diuvin kahin tem uve. huhdohna dinga kipedoh Kuki chanu chapa jouse, Kuki Zo lampi thakhel in, Kuki Inpi Manipur min in jana sangtah kahin pe cheh uvin ahi. Amaho jouse hi inampi uva dia ilung tah, mi mantam, thi dan thupi tah a thi, nampi gou, lul tah ahi tauvin ahi. Hijeh a chu amaho hi Kuki nampi khang kisima kisumil talou ding ahiuve. Hijeh chun min lah a min ngaipen, nampi lungmaicha, nampi lungmaicha nu chapa chang ahi tauve tia, nampi min a tunia avel a iphondoh kit u ahitai. Sopi ho nadalhah insung mite ho, tunia hilai muna tou ho hin, amasa laiya ho ahiuvin, chuti jongle hiche Jangla a kinkona pang theilou u chunga, gal masa gal a gal a pat a, nam min a hiche Kuki chanu chapa hijeh a thi ho jouse hi, nampi chanu chapa hina ban uva, adalhah insung mite ho igel diu chu, kanu kapa, kacha kanao, kasopi kanao hi, nam a dinga natohna sangpen a tonga panga, ahinkho meimei kicha hilou, atahsa geiya tohdoh a, nam a pang, panmun sangtah a pang ahiuve ti pa hi nagel uva, keima insung, keiho insung in jong, hiche nam a dinga hi panmun lentah kapan u ahi, toh lentah kahinkho katoh u ahi ti pa hi nagel uva, Pathen a kisonga, kinem a, naho nanaho, Pathen jal a nakilhamon uvin jong, nute pate, sopite ho nabonchauvin, Inpi min in kahin tem kit uvin ahi. Panna sangtah a pang kahi tauve ti hi, kiletsahna la hoithona hilouva, Pathen a kisonga kinem a, nam a dinga natong chan, tohna tham pen pen nei kahiuve tia, nakigel lhah diuvin, nakigel uva naum diuvin, hinkho naman diuvin kahin tem uvin ahi. Aban le, igal u hi ichan a chena lai ding le asot ding achom ding isei thei pouve. Hijeh chun, hiche nam a nu le pate sopi u le nao u hijongle, inatohna mun cheh uva kon hin inam nau hi nungpoh soh kei u hite ti hi, Inpi min a nampi te ho jouse katem ahiuve. Ajeh chu, thal choi a kipedoh ho le, lamkai mopo a kigense ho, bou kigense diu hiche chu hilou ding. Hijeh chun, inatohna mun cheh a kona hin inam nau inungpoh soh kei uva ahile, iti jongle, hiche nam hi, mi musit le noise a ium pai lou ding ahi ti pa hi, katem nom ahiuve. Aban le, gam le nam a dia kipedoh hihen, akipansah hijongle, volunteer hihen, SoO le non-SoO group jouse, chukit le, hiche a pang lou, mihing thina thei choi, hemna thal, bongchang, meichang, meibu, meilu, mangcha janga, hiche jang jouse, koi hijongle inam sung uva, hiche kachoi kajah a kona hi, kanam mi numei chapang tah le meithai chaga achatmo pen jong, hiche kachoi kajah a kona hi, kahuhdoh a, kagam le nam kavetdoh ding tia, inei, igou, ibol theina, ithaneina, imopohna, chukit jongle, ihatna pa jouse u hi, imi isa huhdohna le venbitna iman cheh diuvin tunin Kuki Inpi Manipur min in, nabonchauvin temna sangtah le khohtah a ngehna, temna avel a kahin nei e. Achuti lou ahile, igalmin eithat a, eiho le eiho ikitha kit u kiti chu, manlah a manthem, manlah a manchungnung, apanna jong, thina tilou jong panna, adang umlou ding, aphatchomna bei hi. Hijeh chun, Pastor hon eihil jiuve, gadan sopi le sopi, kilungtoh tah a, kilungkhat tah a, chenkhom ding, iti phat a pha hita, iti phat a pha, lunghei um hita, ati. Iti phat a pha hitam ti iphauvin, lungheina pa ho ipha thei ding ahi. Gadan sopi le sopi, kilungkhat a, kipumkhat a chenkhom ding, iti phat a pha hi a, iti phat a pha a, Lunglhai um ta, pa hi, i pha thei hi be ni, min na la la pa ni. Tu tu me ni na ti se. I galmite i kichat diu ham, i sopi u nao i kichat diu ham. I galmite ni tha ni nai kiven diu ham, i jatmi ni tha nai kiven diu ham. Kilei lei in lunggel a mi, mi tamtah ahin pu toh kha na. Hijeh chun tunin, ka nam sepai ho, ka nam volunteer ho, ka nam mipi ho. I hatnau, i bol theinau, i thahatnau Pathen in eipeh, thil hetkhen thei nei nei jouse hi, gam le nam, i nam mi huhdohna mang teitei inte tia, avel vel a kati u ahi ve. Achainan, Pathen in vannoi leiset asem ahin, chi le nam achom chom in akhen tan, chi le nam athi amang akitha tamtah aumin. Hinlah hitabanga jam le gam bol hi leiset chunga hi tam behseh louvin ka ginchat. Tunia sopi tamtah, Naga gal a chu umlou ahi. Mi tamtah thi ahi, sang val vel in thi ahi. Ahivangin hiche jam le gam hi. Tuchung Meitei gal a thi sopi, 222 aval tan ahi. Hiche athi ho thi na jongle, ahing nalai insung mi sopi ho, athi theina diu, akilhamon theina diu, ka nam mi aume, ka nam mi hon eikhohsah uve, tina lunggel anei thei uva, acha anao asopi anu apa thi ho, panna bei ahipoi, gam le nam a dinga thi ahiuve. Amaho thisan in phat khat le, hiche gal jo le koteng le, amaho thisan jal a hi, jona pon mat kidong te hi ti pa hi, geldohna le lunglinna, kilhamonna nei theina diuva, hitabang ibol hi, hitabang hin bol a, ahile, akimachol a tu, atham ho jouse, khodoh ho jouse chunga, inpi min in avel vel in kipa thu kahin sei kit e. Hichun tunia, gal lai hin, dammona hi achom chom um ti ni hi. Number 1 gal a thi aume. Number 2 kel le chah a thi aume. Number 3 a, hichea kona chu dammona chom chom in ana, an kha a thi aume. Hichang lah a hi gal a thina pa hi kibel. Ipi to kha le kithi ngai ta. Hiche lunggimna, neh le chah hahsatna, ahilou le dammo beisei, hichang a hi, ikivet thim a le ijat a le kihoi lou e ti pa hi, tunia, atahsa tah a eidalha uva, adalha insung mite hon, igel diu chu, atah a ikivet uva, hindan, nehdan, dondan, thusei dan, toudan, dindan, lutdan, ima jouse hi, apha chacha, ahoi chacha, lahthei chacha, athem chacha, deihum chacha, ta Bible a pa, pastor a ihin bang uvin. Hiche a chu ihin diuvin, avel vel in jong ihin kit uvin ahi. Number 1, Pathen, hiche Naga gal hi, eihuhdoh tan iti ta. Tuchung a Pathen, hiche Meitei gal hi, eihuhdoh tan tao tam ta. Hinlah ahuhdoh jouva, khamna thei, ju le sa neh a, thi tamtah um dingin ginmo ahi. Abana, chonset baina, hinkho manga chonset jeh a thi tamtah um dingin ginmo ahi. Hiche ho hi gel, gel mo hi, hichun, tunin ipi jongle, ithi a ithi nau le ithi nau hi, Pathen phattheiboh channa thei, chule Pathen kithopi thei, chukit le ithi nau hi, eihon jong khonunga kipa thu sei thei dingin, hinkho, ahin nalai chan in hinkho bang u te ti pa hi, isei jo hin tin, Kuki Women Union, Kuki Women Organization for Human Rights hi, Kuki Women Union ahin, chukit le nute kilaikhomna jouse le, insung a nute ho jouse chunga avel vel in Kuki Inpi min in kipa thu kahin sei uvin. Maban a jong, phat uvin lang, phang uvin lang, pon phang uvin lang, phat he jong le, si jong ding lang, hiche jang le nop kin hi, nachai tah uva, natoh molso tah uva, che ding dingin, Inpi min in, makhompi lamkai jouse, ahin, sei sei a, hung sai, President Kuki Inpi Manipur le, atohkhompi lamkai jouse min in, tilkhouna, kipa thuseina, chukit jong le, khosonna, kahin nei uve, kipa thu in Pathen in. Tunia kikhom ho jouse jong, phattheiboh uvin tin, inam hi Pathen in, tin, jona, hun lah doh ma, mipi hapi noiya, Pathen anga, mipi anga, hiche a kiho jal a kipa thu le, kipana odin, adin toh lai Pathen in, inam hi, phattheiboh uvin tahen, eiumpi uvin tahen. Churachandpur ho kahin pe e. Ihet, ihet lou ham ahet. Atamjo hin, Pathen phatna hi ihet ji poi. Tuni chan geiya haina bu, Afi pe lou hi la, i um hi aphatna sang le. Eiho, Kukite Pathen in. Hitabang hingjing Pathen inei jeh uvin sangtah in thangvahna ipeh sa ahi. Kuki Inpi Manipur VP pu in seiding ho ahin sei jou tan, tunin dais langa jahumtah ho lhacha ho, Pathen ngapdet pastor ho jana ipeh uvin, chule organization jat chom chom a lamkai ho jana ipeh uvin, tunin Martyrs family ti jeng u tin, amaho jana sangtah ipeh uvin, hung kikhom nu le pa te ho jouse kajana kahin pe uvin ahi. Tua hi ipi bol ding hitam? Central government in ichan ilhuh u hitam? Kuki Zo chate hi ipi condition a i um u hitam? I gal u kichai hitam? I gal u hi um nalai ding ham? Ahilouleh, iti phat na hi i galmite hung pon ding ham? I in i lou ahal ding ham? Ti pa hi, eiho district keu ahipoi, muntin a hin among thim tai. Hiche hi athah beh a gal nei kahiuve ti hi ihet jing u ngai hi, phat seh a hi gal nei kahiuve ti hi het jing ngai hi ti chu tuni seidoh nom u hintin. Hiche chun kidemtona, in lupna chunga, ahilouleh city branch hoilang langa WhatsApp khoi them hoi, lamkai ho demna ngan, volunteer ho demna ngan, ahilouleh khat thilbol seisetna ngan ti ngen sen hin, hinkho imang uve. Hiche hi Pathen in iti Pathen bol ding ham? Bible sim tau, Bible sim u te, Bible jui u te. Israel ten jong Bible ajui a tuchan a sochatna anei uva, tuchan a Pathen nam dei lhen chang nalai. Hiche Kuki Women Organization for Human Rights ho hi pachatna sangpen kape in, Kuki Inpi Assembly a chu hiche agenda hung lutna chu kei hi kalung ana kham ahin, ache jong jing jou nade o kati ahile, Pathen lungset in tuhin, ali vei na chan hi ipedoh thei tauvin. Hiche hi pankhomna jal u ahin, government, Kuki government iti tiu chu hiche a hi kipan ahitai. Ipankhom uva, ikithokhom uva, agenthei ahahsa khat ipanpiu kiti hi i government u kipan ahi. Custom dan inei uvin, culture chonchan inei uvin, tradition kivon dan inei uvin, namjel inei uvin, hiche i government u ahi ti hi isuhmil lou diuvin nabonchauvin kahin tem uve, kakipah e. Ho kacha ho ahin, nam lamkai ho ahin, chuteng le, athite insung mite ahin, mipi hung kikhom ho jouse, nabonchauvin, kangailutna KWU General Headquarter min in salam kahin peuve. Tuni hi, weather anop poi, kibotdoh jong ahahsa in, ahinla tuni phatna ngailutna jal a ihung u ahin, hijeh chun, nathoh hamham u hitin, thu kisei ho hi, iti ti ham, alou thei lou nan chan ti jeh a chu, nei hamham u ahi e. Kei chu kamin chu ahile, Nu Heba Kuki kahin, Kuki Women Union General Headquarter a chu ka um ahi e. Tuni a hin, ipi jeh a kikhop ham, tuni a ihung lona pen u hi, jamna dop kin gon ahin, hiche kin gon a chu tu hi avei li chan ahitan. Lamka a hi kahet khel louna tu thum kihom, chuteng le Sadar Hills a khu khatvei kihom ahi ti chu ihet uvin. Jangna dopna a hi hung kalson u ahile, jangna dop kiti hi ipi ham iti ahile, jangna dop kiti hi agenthei tena, agenthei nauva na dop jangkhai na ahi. Chuchu dop, iti tah dop jangkhai pi na um chu ahi jeh chun, iti chu hoiya hung kipan ham iti ahile, mi lungna, mi lunggel thei ho, mi lunggel thei ho, mi kiphal ho, mi tomngai ho a kona hung ahi jeh in, amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi e. Mi lunggel thei chu koi ham iti le lamkai hon ahin gel tauvin, galjana chun ahin gel khom uvin, aban kit a mi tomngai koi ham iti le, tha le jung ahin pan kit tauvin ahi. Tha le jung hin pan chu koi ham iti ahile chu, number one office a hin women rights te chu atou uvin, amaho atou le sum chu office a hung ahipon ahi. Akhu a hin nupi ho, adehset a hin KWO te hin unit aum in, hijeh chun unit sunga chun adang dang in jong ahi, khosunga chun iti ti kidol ham kahepon, lamkai khosunga sol um numei ho chu, sol man thei ho chun ahin dong khom kit uvin, hiche ahin don chu office a ga submit uvin, ikhol, ikhol, ikhol u le, tuni chan a hi mi ijat ham khat chunga hin, jangna dop ini bol thei tauvin, mi tomngai ho le, chuteng le mi lunggel thei ho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Alunggel thei chu koi um kit nam iti ahile chu, sum ana phaldoh ho na, sum don hi ahah in ahi. Hijeng jongle tuni chan geiya, intin chona sum dong ho chuteng le, lunglen tah a ngailutna nei tah a sum ana lhang jing ho chu pachat lou thei ahipon, hijeh chun amaho chu pachatna sangtah kahin pe ahi e. Aban kit le, i society, eiho society ho sunga hi ivetna hile hin, i sopi ho, Lusei ho hi na, Lusei ho hi eiho sangin na akipe jo uvin ahi e. Eiho chu ipha pouve tina ahipon, aiti kon a chom chom i vetna chun ahi Lusei ho hi vetton thei ahi ti hi mudoh ahi. Chuna hin ipi ham itile, Lusei gam a pat hin thilpha tamtah hi ahung longlut in, hiche chu, relief camp ho hihen lang, frontline hihen lang, ipi hijongle, mu jing thei in aum in, amaho jong hi suhmil thei ahipon, amaho jong hi eiho in ikikopi ding u, ivetton ding thei u ahi jeh a chu kahin mitpha ahin, amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi e. Chuteng le, tunia igenthei nau, ithi nau, chuteng le iman nau, tahsa a na, tahsa a ikhoh hahsatna ho hi, Pathen in khatvei vang chu eikihedohsah ding kinep a um in ahi e. Ipi jeh ham itile, lou ilhou in, pon khong ho khu, koma pon khong ho khu kavet toh chat le kangap man chu. Ahivanga hun chutah a abol uva, tomngai tah a abol uva le ajou in pon nei tah tah son in lou hao mi jong, sepai khong jong chima chu ahin, gal bol jong chima chu ahin. Tunia ithi nau, iman nau ho jouse hi Pathen in nikhat le, aga, athon hi pon tin, ga dei um tah, kipa um tah chu Pathen in eipeh diu chu ikinep nau ahi e. Burma gam a hin, Burma mite khu, agam government in, agam government in asugenthei u, chuteng le mi asang asang hi galjam athi aum uve ti hi ihet u ahi e. Agaljam dan u le athi dan u, agenthei dan u, government in hitia khu asugenthei u, eiho toh kati thei pon ahi. Ajeh chu panna hoi ahipon ahi, ahinla amaho khun thatha a keng uvin, ahung kilungkhat uvin, pan ahinla uva le tua hi gam mu thei dinga chance anei uvin ahi, Pathen thangvah in umhen lang. Ipi dinga, Sri Lanka le Burma chu, kan min pha ham iti ahile chu, eiho jong hi gal nei ihi jeh uva chu, akhat lang, akhat lang a chu hung thei dinmun ihiuvin. Hijeh a chu, phatea nabol a le ipi dinga nakisanpi ta ding ham ti tia chu ahi, phatea ibol u ngai jin ahi e. Tunia jong hi, eiho in hoitah a ibol uva ahile, atihsana, mipi hi panna thei a tuni chan hi kaven hile mipi ho hi, nute ho hi, atihsana ipachat sangtah kapen ahi e. Jingkah hilanga che ding, chuteng le hilanga khu che ding, ahiloule frontline gal ding, hoilai iti jongle tuni chan gei in ahung jing kei in, mipi ho jal in Pathen kathangvah ahi e. Hiche bang chun, inam lamkai ho jong, tuni chan gei in, phat khat in apang uvin, ading uvin, ipi hijongle, hiche va hi, ajo a teni kahin sei banga chu, pankhom jahatna ahi ti hi imu chu Burma langa kon in jong vatdon tah ahin, kipa um tah ahin. Eiho ma, atesatna hi, hiche lah a chun ivangphat nau khat kasei nom in ahi, achaina ding ahin. Eiho ivangphat nau hi ipi ham itile, gamtum neilou ihiuvin, mi nam nem ihiuvin, ihet tauvin ahi, Manipur a hi cheng ihiuvin, thinglhang a hi gamtum inei pouvin ahi. Sina ahin, eiho hi gal bol dinga chu ini kigot lou ahin. Gal bolna kigotna gamdar ding iti uva le chun eiho chu ini hithei lou ahi. Ini bol thei pou kiti taute, ibol jou pou kiti taute, ahinla ivangphatna khat chu, Meitei te in gal ihin bol khum uvin, hiche va hi eiho dinga hi hamphatna muna thei lampi eilhunpi jal uvin Pathen thangvah u hen lang. Ikipah lou khat u he. Meitei te in gal eibolpi uva, hiche a chu gal eibol uva, eitha uva, einodoh jeh uva hi chengkhom thei ihi tapouvin, Kuki te dinga hi gamtum imuna thei u hi, Meitei ten lampi eibolpi u ahi. Amen. Hiche a chu khut khat in beng u te, iti u te. Hiche hi iti. Ti hi Pathen thu, second Pathen thu ahin, hijeh a chu, ajona sei tauvin ahi, lamkai demdem, pi demdem ti jong hi, chu jong hi bol lou ding ahin, hijeh a chu, alampi hung pa ahi, ibonchauva icheu le ilhun ding u ahin, Pathen in Kuki chate phatthei boh jing tahen, tuni phat in atesah in, Kuki Women Rights Day hi, pachatna sangtah kapen ahi. Phat in office atouvin, chuteng le amun amun a akho akho a nu ten sum aga submit uvin, hiti chun ikithokhom uva le tuni program lolhing ahin, hilanga, insung mite ho jong hin kipah uvin te ti katahsan in ahi. Hijeh chun sum le pai hi ima jouse ahi e. Hijeh a chun sum le pai hi ima jouse ahi ti chu von jong kicho thei, neh jong kicho thei, damlouna jong kisoi thei. Tahsa a ihin uva apoimo pen chu sum ahin, hiche chu nanam mite ho hin kangailutna u vetsahna a chu kahin choikhom uva tuni a nalhiu kathenna hi kipah uvin lang Pathen in phatthei naboh tahen, kakipah e. Sang Haokip, ama phat kahin pe. Kangdong in sei ding kate, nampi lunlai, ti sa ni. Jana domna, hopdohna le secretary report phat hiti hin, hiche dinga hin, Nungah Kimngeihoi, General Secretary, Kuki Women Organization for Human Rights, ama phat dingin kahin teme. Amasan hitabanga phat pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le tuni nikho a hung kikhom Kuki Inpi Manipur lamkai ho ahin, Kuki Inpi Churachandpur KWU General Headquarter, chuteng le B Vengnom Women Welfare ho ahin, victims, martyrs, galhangsan umtute akikou ho jouse ahin, chuteng le pastor tuni program a hung pang ho, chuteng le media hihen lang mipi hung kikhom ho jouse kangailut nau Kuki Women Organization for Human Rights thalheng in chibai ngailutna salam kahin bol uve. Joh a kamasang a la hin sapan adak le kaneo cheh cheh tin kei kadak le kalih kai in kalin cheh cheh in. Hina chuchu ahin Pathen lungsetna jal in, tuni chan gei in, Jangmadong phase hi hin hondoh uva pat in kijum jal in boina imacha umlouvin ina chelha jing uvin. Tukum April a chu ina kipat u ahin, tua hi December lha get ihung chedoh u ahitan. Phase hi li ini hondoh tauvin. First phase hi June tarik 5 chun, June nisim 5 chun War of Remembrance Peace Ground Tuibung mun a ina bol uvin. Chua chun mi 12 galhangsan ho jangna domna ina bolpi uvin. Abanin second phase hi 2nd August hin Emsungville Community Hall a galhangsan 16 ho puidohna ina nei kit uvin. Aban teng le third phase chun Kangpokpi Christian Church, 20 October ni chun ina bol uvin, hiche nikho chun mi 20, galhangsan 20 ho ipuidoh uvin. Tuhin ali vei channa jangna domna ihung lhung uvin, B Vengnom Community Hall chulai mun a hin tuni nikho a hi mi 26 puidoh thei dinga i um jeh uvin kipa um mama jingin, i kipat masang uvin hiche Kuki Inpi kumbul langa assembly ana um a chun kihoukhomna ana um a chun hiche masang diu chun ka president nu hin, hiche project hi ahin sei in kahe kangap lal in. Chulai tah chun kei jong hi nasatah a KIC, Defence Department a ana lhei kahi in. Ka ngapcha mong mong jing hin mi hijat pi hi ipi lo mong mong uva ipi diu ham. Keiho na kigel a bon chu, lakh ni ho beh, na lakh thum ho beh ti ho jong ahi nalai in. Tua hi, kei chu kana nom mong mong hi in hiche project lah ding hi hahsa kasa ahi na jeh chu a duration ka khut le hithei mong mong lou na. Alhompi na i khut na jong le sum ahung potdoh ding pa toh chun ipi ham, hithei kasah lou hin kum thum kum li lang hung lut ding khun ka khut doh in ka ngap mong mong hin. Ahinla thah khut kit uva, ahi a le chun i vangphat uva le kum ni le keh ti ho vang hi hung kiche nante ti ho chu hin. Ipi pi hile, thil phatah, project phatah ahi jeh chun, Kuki Inpi Manipur a hin, general meeting a hin puhdohna ana nei in. Ahile amaho jong hin phasahna ana nei uvin, chutoh kilhon chun Kuki Inpi kihoukhomna, February sunga ana um a chun hiche hi kilolna lah a khat in ahung pang in, Inpi toh kum khat in ahung pang tan, ahile ahung kipat til chun galhangsan eina mollemsan ho hi 172 bou hin. Ahile, hiche project ahung kibol a pat hin, tu hin mi 50 in eibeh kit uvin ahile, 222 aphadoh kit tan, na tu hin ahung khang in 222 aphadoh kit tan. Lungkham hi um mama jing in. Ahinla i lungkham sanga abul a kana kigel sang uvin, tu hin hat i kisa mama jing uvin ajeh chu. Tu hin lha li i nei nalai uvin kum khat hinna ding hin. Tu chan a hi lha get ahi in. April a i kipat u hin, tua hi April hung kit le phase ni i la man kit ding ahi na. Pathen in pha asah a le akeh khat val chu kum khat a i hin jo ding uvin aum in. Chuti chun tuni chan geiya pon tho tah a panga jangna domna, sum le pai, lhasih sum tu, Inpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in. Adeh in tuni nikho hin hiche platform mangcha in, city langa um ho chunga jong kipa thu kahin sei in, Guwahati, Ernakulam, Shillong, Chennai, Hyderabad, Delhi, Mumbai, Pune, Visakhapatnam, Silchar, Aizawl, Assam, Haflong gam kei ahin, Tengnoupal District ahin, district level a kasei dingin, Chandel ahin, Ukhrul, Kamjong, Jiribam, eiho district sung Churachandpur Lamka sung ahin, chuteng le tuhin, pontho tah in Sadar Hills ho jong ahung kipan tauvin ahile, amaho chunga kipa thu kasei in. Chuteng le eiho India pamlanga um kah kah le Israel a isopi ho jong, amaho jong gal le tol nasatah anei vangin chang adotna hin ahung pang jing uvin. Chuteng le US langa ho jong ahin. Nasatah in awareness hi nikum lhabul a pat chun, April a pat hin ahung kibol a pat hin ana kichepi in. Tuni chan gei hin awareness jong akina ngam nai pon. Hiti chun akiche jom jing in, ka president nu le VP nu, vice president nu hi city ho jong city tour a kasol u hin. Lhakhat ding ti chan amani jong po, antho tah in aji cha da lai tia chu, um jing u ahin. Ahile, kei toh president nu mama jong hi North East tour kana chun hon in. Ahethem lou ho khat khat chun iti dan a expense ham ve katin. Ahin tu diu pa chu i sap ngai ve business perspective a kagel ding chun na. Eijong khat vei i sei nu hin, amahon lhaseh a hin tu diu ahin. Tamtah a hin tu diu hin chu i gel diu ahi ti chu ahin. Pathen lungsetna jal in akichena jouse a, hiche jang nadop thu hi, ho hi, ajah chan hi, koimacha aphunnoi um kha nai poi na. Mi jouse hi atuh ding akichu tho jing in, chuti chun Pathen i thangvah uvin ahi. Chun kahin, avel a kahin sei nung ahin, themkhat finance report hi hin pe leng, lha phase seh le hin lha seh a i sum mu dan ho i sei jiu ahin. Tuhin October chun phase khat na kichai jong le October le November a sum kimu dan hi hile October hin 13,85,647 in imu uvin. November hin 12,20,023 in imu uvin. Agoma hi 26,05,670 hi tu December sung jong hi ahung lut pan tan, hitia chu lhani don don le hin sum hi kikhol ji a, December toh January ho hung kikhol khom kit ding, December last lang ho toh hin, chi February last lang a hi khat vei chi another phase hi nei kit diu ahin. Chuchu sum i mudoh dan, i mu dan u ahin. Tuni nikho hi jang nadopna i bolpi diu hi 29 ahin. Tua hi ban, khatvei memento chu neo hin chu. Jang nadopna hi sum i tukhom ho dangka lakh khat toh Kuki Women Organization for Human Rights min a pon, tumpon, saipikhup khat toh memento, Kuki Inpi Manipur hetpina a memento khat kipe jing khat seh seh ka sei ding kati na. Chi hin sim lhang kati, chi memento hi keima pat ahin. Kuki Inpi Manipur Apex Body of the Kuki Tribes Administrative Center, Lamka 795128, Manipur Kuki Inpi@gmail.com, jang nadopna, in defense of our ancestral land and freedom. Haokhudet at Daniel Haokip, 27 years, husband of Hoineizo Changpikot, Lamka, shot dead on May 5th, 2023. The Kuki Inpi Manipur profoundly honors and holds in high esteem the bravery, wit and patriotic sacrifice made on this fateful day, 5th May 2023, in defense of our ancestral land and freedom. We will cherish and remain eternally encouraged through such heroic acts and daring example in all generations to come. Dedicated to eternal glory on this day, the 21st December 2024, CH Chazang Khongsai, President, Khaikho Gangte, General Secretary. Chi Kuki Inpi Manipur langa pat a memento kipe dipa chu ahin. Tuin ban neicha kahin kou diu hin, kahin kou ho. Ban neicha hung diuvin, timna kahin nei uvin, ahin pi doh pi diuvin amasapen in, Pu Jangmang, ama hung dinpi din tin. Nge. Pu Jangmang, Vice President ama hung dingdoh in tin. Amasapen in Haokhulet at Daniel Haokip, husband of Hoineizo, 27 years, Changpikot Lamka, shot dead on May 5th, 2023. Chi hi, in ya, chi hi, in ta. Abana, Thinminlal Haokip, son of Onkhogin Haokip, 30 years, Dopkon, Lamka, shot dead on 5th May 2023. Abana hi, ana kibung dingin, Khaisamang Haokip, 43 years, husband of Hingneimoi, Nongjang, Lamka, shot dead on May 5th, 2023. Abanin Moikhanmung Naolak, son of Lamkhomang Naolak, 19 years, bludgeoned to death on 5th May 2023. Abana dingin, Jangkhopao Haokip, husband of Kimneining, 55 years, Lailampat, Lamka, shot dead on 5th May 2023. Abana Dallamthang Suantak, husband of Vungneimang, 50 years, Onkap Veng, Lamka, lynched at Moirang Police Station on 5th May 2023. Ama loipa Dallamthang hi athu themkhat kasei leng. ZYO ambulance driver hin ambulance amatolna a ching khun nia chu, ama hin ahung kile langa hi, Moirang Police Station hi kijon le kidang pen ding ham tia Moirang Police Station a ana umna jong chu police station a umna jong hi thi u ahi. Abana Dongchathang Haokip, son of Paothang, 37 years, Savangphai, Moreh, killed by mob at Singjamei on 4th May 2023. Abana hi Jamkhopao Mate, husband of Tingkhohat, 68 years, Savangphai, Moreh, beaten to death at Singjamei, Imphal on 4th May 2023. Ama toh Dongchathang thusim hi themkhat gasei leng. Pa Jamkhopao hi ambulance a hin hung phuna vai Singjamei a hi date 4 ni ahi. Singjamei a mob hon ana kailhah uva hi chua Dongchathang chu achanu jipa ahi, ama papa toh chun chulai muna chu thina ana tu u ahi. Abana hi Hanglalmuan Vaiphei, son of Thangkhanpiang, 22 years, Thingkamphai, Lamka, lynched in police custody on 4th May. Ama jong hi athusim themkhat gasei leng kahet mama ahin, Hanglalmuan Vaiphei hi thupui masanga Facebook social media lah a ana hang ji Biren ho adem jeh a chu police hon in a pat a hung phudoh u ahi, hiche gal masang ahi. Ahile gal masanga police hon in a pat a hung phudoh u chu gal sunga police custody a um ahi na, hiche police custody sunga chun atha u ahi. Police custody a jong thi tamtah in um ahi. Ngampao Lhungdim, son of Suthang Lhungdim, 67 years, N Hoikon, Thoubal, Thoubal hilou ding hin hiche Sadar Hills, killed on 6th May 2023. Hampaolhungin insung mite. Ama hi a u ahi e. Abanin eihoupi ding uvin Pu Khaikho Gangte, General Secretary, Kimma, hung dinpi leu kipa um inte. Nianghoiching Simte, daughter of Kapzalun Simte, 34 years, Simveng Lamka, shot dead on May 5th, 2023 by SF, Central Security Force ho in Venus Hotel maiya ana kap diu ahi, date 5 ahi. Nianghoiching Simte, aban le Kim Malsom, husband of Khaithianbel, 38 years, Valveng, Lamka, shot dead by SF on 5th May 2023. Kim Malsom le Nianghoiching Simte hi thakhat na amani hi nute ho in Central Security Force ho in khat lai u chu hin cha chu amani hin ana kap ding thau ahi. Abana Thangminlun Haokip, son of Ngamkhulet Haokip, 26 years, Haisi Sugnu Chandel, shot dead on 28 May 2023. Thangminlun Haokip. Ai, Thangminlun nu ahi. Abana hi Dominthang Haokip, son of Jamkhongam Haokip, 41 years, Haika Sugnu Chandel, shot dead on 28 May 2023. Dominthang Haokip. Abana hi Thangkhochun Khongsai, son of Ngailam Khongsai, 41 years, Langching Chandel, killed on 29 May 2023. Mai themkhat kasei leng, Nu Ngailam hi tahsa damlona nei in, achapa hi, achapa chomkhat seh seh hin, ama na tuchung gal in ana bei tan, eina mollimsen tauvin. Ama hi October lah a chu, habul lang a hana na phat na chu, ama hi sum themkhat advance a 30,000 kana pe u hin ama kijenna dinga. Ajeh chu aman thina man na nei tale abana ala ding um dih lou hi jeh a chu na, themkhat chu advance a na kipe hin tuni nikho hi ama hi 70,000 chang hi. Abana hi Gabriel Horkhanlin Mate, son of Tangkhothang Mate, 21 years, New Moreh, Puite Veng, Ward number 9, shot dead on 28 May 2023. Tuin KWU lama Pi Heba Kuki hung dingdoh a chu kipa um inte. Letminthang at Benjamin Guite, son of Jamgil Guite, 23 years, T Munnumjang Chandel, shot dead on 29 May 2023. Letminthang at Benjamin Guite. Abana hi Lethoi Haokip, mother of Letminlun Haokip, 55 years, Langching Chandel, burn alive on 29 May 2023. Ama hi ahing changa in toh ana hal ding thau hi, in Lethoi Haokip hi. Kipa um e, Kuki. Tuin Pastor Ronnie hung dinpeh le kipa um e. Pastor Lungkhosei dindoh peh le chun kipa um e. Devin Shrangchal, husband of Lalchaphangkim, 44 years, Small Vaiphei, Pherzawl, killed on 4th May 2023. David Shrangchal, aloi u ahi. Abana dingin Lalremlun Pulamte, wife of Jubi Hoilalngak, 33 years, Saidan, Lamka, lynched at Moirang Police Station on 4th May 2023. Ahi Moirang Police Station a, anam lim hi, Moirang Police Station a hi, kahet khel lou le, mi nga mi gup vel hi ana thi hi. Abanin, Thanghaolal, husband of Chingneimoi, 35 years, Simleng, Lamka, beaten to death on 6th May 2023. Kipa um e, Pastor Lungkhosei, nei toupeh uvin lang. Tuin abana hung hon dingin Pastor Ronnie kahin kou e. Lalzathang Vaiphei, husband of Hoikhoniem, 60 years, Kangmu Tangkhul, Sadar Hills, burned alive on 6th May 2023. Abana dingin, Dinlalzui Gangte, son of Thangminlun, 25 years, Headquarter Veng, shot dead on 7th May 2023. Dinlalzui Gangte, 25 years, Headquarter Veng, shot dead on 7th May 2023. Kipa um e, abana Pastor Seiminbang, CFC Pastor Bang Seiminbang, kipa um e. Khualminthang Vaiphei, son of Paothiannang, 27 years, K Kotlen, Lamka, killed on 7th May 2023. Khualminthang Vaiphei, son of Paothiannang. Abana dingin, Chunkhulin Haokip, son of Dokhosei, 25 years, Phungjang, Lamka, shot dead on 5th May 2023. Chunkhulin Haokip, son of Dokhosei, 25 years. Abana dingin, Chinghoikim, 63 years, husband of Kimkhomang Touthang, Marveng, Lamka, killed at Imphal on 7th May 2023. Kipa um e, mo jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chuteng le tuni nikho hin vote of thanks tabang a kahin kom pei pei jing ding ahin, program a, abul a pat a topchan geiya hung ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chuteng le program a min chung kiminpha hung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei uvin. Chuteng le tuni nikho a media lampang a PC Network hihen lang ahilou le USB channel ahilou le Lalboi Kuki Media, chuteng le media chom chom adang ho jong print hihen lang visual jong le hung ho jouse chunga kipa thu kahin phong uvin. Chuteng le, galhang san inkote kikou ho, abonchauva hung kimsei uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei uvin, chuteng le tuni nikho hin adih in B Vengnom Women Welfare ho chunga hin kaha kipa dehset uvin ajeh chu tulai hi program jong atam in, mi jouse boi lha ahin, December lha hi min kin dang dang jong tamtah anei, kichen lou lha, satha ahilou le jat chom chom, nikhat na hi program thum le li um kum jong um in, chun B Vengnom nupi ho koma hin akitauvin thil ijakai nahon neihin bolpi diu ahi, hall arrangement hen lang, seat hen lang, usher si hen lang, amipi jong la boncha kiti ahin, amaho jong kipa umtah in, kisei bang in, kisei kalval in, phatah in neibolpi uvin, amaho jong la program lolhing ni jeh in achung uva kipa thu nasatah in kahin sei kit in, kipa thu, ateng le lasa ho ahin, program a min chung ho hin avel in kahin sei kit in, adang sei jing la lung a jong le kihet him jing u hitin, tuni nikho a jong nadop hou tohna le kipa thu seina hichan chu hitan le, kipa e, bonchauvin Pathen in phatthei boh tahen.